Il est devenu l'un des plus grands héros divinisés du panthéon Yoruba, Shango, le roi guerrier devenu dieu du tonnerre. Nous sommes à Oyo, au cœur de l'actuel Nigeria, à une époque où les royaumes Yoruba façonnaient leur puissance entre alliance, spiritualité et conquête. Shango, quatrième roi d'Oyo, n'était pas un roi ordinaire. Il portait dans son sang l'énergie d'Ogun, la stratégie d'Orunmila et la foudre d'un pouvoir que les autres ne comprenaient pas encore. Il était fougueux, charismatique, invincible, mais aussi imprévisible. Shango n'était pas seulement un roi. Il était initié, maître de secrets mystiques. Il possédait le pouvoir de contrôler la foudre à travers un rituel interdit transmis par un ancien Babalawo. Mais plus il gagnait en puissance, plus il attirait l'envie. Ses deux anciens généraux, Timi et Gbonka, le trahirent. Une guerre éclate, le peuple doute. Le roi tombe, et un jour Shango disparaît, volontairement. Il se serait pendu, ou alors il aurait fusionné avec l'éclair. Les versions diffèrent. Mais une seule chose est sûre. Après sa mort, le tonnerre s'est mis à frapper sans raison. Les prêtres consultent Ifa, et le verdict tombe. Shango n'est pas mort. Il est devenu Orisha. Aujourd'hui, on l'invoque avec le bata, tambour sacré. On l'honore avec du vin rouge, du feu, du rythme et des danses. Car Shango, c'est la justice, la puissance, la virilité, la royauté. Il n'était pas juste un roi, il était un passage, un portail, une force. Je raconte des histoires que seuls les anciens prêtres connaissent. Dis-moi en commentaire si tu connaissais cette version de l'histoire. Abonne-toi, car tu ne dois jamais rater les prochaines vidéos.